қадыр дала дома метамыз айна мана шу сахнада жаноб расулды деген қошқын танығандар бармы? Мана шу жаноб расулды қошқыны 80 жасты чолы кемпірлер мана шу сахнада күйлесе қандай болады? Мархабат. Чолым барды красива, кемпірлер кем поджуда, ерге теккен жуанлар уйо бева. Чолым шерлердің шері, менде кемпірнің ері, онта бола туғдырды тойдан бері. Boshqacha tupa xotki, paxta qo'yishlar ko'tki, payshanbani eslab qolding nahotki. Ey yosh bo'lsaydim rostdan ham, payshanba kelmasdan ham, uxlashga qo'ymasdim.